Ҫӗнӗ палӑка Антуан де Сент-Экзюпери хайлавӗн тӗп сӑнарне Пӗчӗк принца халалланӑ. Ӑна Мари Элти Дмитрий Соколов усламҫӑ уҫма палӑртнӑ. Скульптурӑна унӑн хӗрӗ Анастасия Соколова шухӑшласа кӑларнӑ. Асӑннӑ юмаха вуламан ҫын та сахал пулӗ, ҫавӑнпа та тӗп хулара пурӑнакансемпе унӑн хӑнисене те асӑннӑ палӑк кӑмӑла кайрӗ. Тимӗртен ӑсталанӑскер ҫул ҫӳревҫӗсемшӗн уйрӑмах паллӑ пулӗ. Калӑпӑр, инҫе ҫула тухса кайиччен Пӗчӗк принц патне ҫитсе килмелле. Ӑна калӑплакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫапла палӑк телей илсе килет-мӗн.